Шитыгын театрның артистері Ағбын Пілтірі Айманың школыларынды шапсық шөрім апар сықтылар. Программа хостыра үгіріншілерге пір актерның ойыны «Күміз түстер» моноспектакль тұрғызылша. Аның авторы шит шаяшы ұз Алина Майнашева. Біздің Ағбын Пілтірі Айманды оға шапсық марафон басталғызды. Ол Валерий Майнашевке чарылдызча. Анын читонпис чазына сабылык хакас олынын хызы гринчилерге моноспектакль көрүчү. Апысынын киберлес теорин кыгызчы пазы сарыныпчы. Алина Пастаға ойынын Ағбын Пілтірі Айманың Пүр Пілтірі алындағы школының ұлғанарына көзіткін. Үкінші күнінде аның шолы Ағбын Пілтірі поселіктағы үгірдік заведенезін зір салылған. Мұнды Пастаға урок орнына шаяшы проектің таныздырға ұртымық кластырның үгіріншілері шылыс ханыр. Саблық поэт Валерий Майнашевтың шитон пешазына шарыдылған ойыны хызы көзіткін. Алина программазын улугнимыз шоқтан бастан, ол шылыс ханшонға саблық кибелісшінің шаяшы тоғыстарын, хакас паза орыс тілерінің кюктирин пастырай шитірген. Шит хыз пабызының ұрсарынарын паза кибелістерін прай шүренің тұлдырып, олы хыз жықтарының хайын тартхан. Закчим, мандек проектор, директор, Валерий Валерий директор, стен, тадер поэтер, Валерий Манаш, стихкар, Валерий директор, ананар, хажин Валер, пчелер, хажин Валер, вещелер, селер, тадер кибелер, поэтер, Валер пчелер, немал, улоглас, анархас, немал, пущеринга ханара, ну закчим. Пазағы шылға күміз түстеріні саблық поэттің қызы республиканың шұртық жыларына шетерергі сақынша, паза пасхада шаяша тоғыстырына шұртасқа керіп, шоналына сығарырға бүгінші. Надежда Баргаякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.